ya escuchaste cómo inicia. Vamos a dedicarle este bonito tema a todas las señoritas guapas. Hoy muy en especial para Vane Lozada. ¡Bailamos! ¡Ritmo! ¡Báilele! ¡Gócele! ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Esta es la muñequita fea. La muñequita de Sonido Babel. Sonido Babel. El éxito en la cima de la montaña. Porque siempre se la pasa solita. Pista llena, pista llena. Saludando al caballero de la noche, mi compadre César. Próximamente mi primo. Ahí nos invitas a la boda, güey. ¡Ritmo! ¡Sabroso! La muñequita de Sonido Babel. La muñequita fea, porque nunca se vaya a arreglar y desecha un olor a desamor. Le llaman la muñequita. Así se llama el tema, chamacos. Le dicen la muñequita. Para mi compadre, ese Guti, el guaracho. Con novio y desecha. Organización Crucitos 18. Presentes con el rey del barrio. Y no hay mujer fea, sino mal arreglada. Bailele, gócele. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Para todo el staff técnico, Reyes de la Montaña. Le llaman la muñequita fea, porque siempre se la pasa solita. Vive en amargura y traición. Su vida es un completo desastre. En sus ojos se le ve una soledad, porque siempre se le ve triste y sola. Nunca se le ha visto con galán. Dentro de ella esconde una belleza. Le llaman la muñequita fea. Le dicen la muñequita fea, porque nunca se vaya a arreglar y desecha un olor a desamor. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Le llaman la muñequita fea y le dicen la muñequita fea. ¡Ritmo! Que nunca se le ha visto con novio y desecha un olor a desamor. Ahí está para mi jefe el Charco. ¡Báilale, Charco! Para mi compadre el Diego, su esposa Sabrina. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Mira qué sabor. Ahí está para el famosísimo Chulada. ¡Báilale, Chulada! Agoniza el tema. Se va, se fue.